Zabur keessa barraa'ee jira. Warreen sagaggaalummaa raawwatan guyyaa qiyaamaa qaama saalaatiin ibidda jahannam keessatti fannifaman. Dirmachuu barbaadan, wayita isaan dirmachuu barbaadan malaayikaan ibiddaa maal jettiin nu hordofa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa ba'd. Ikhwani al-kiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jaalan kiyya duraan dursa fiidiyoo kana sheer godhaa wal biraan gahaa isiniin jecha zabana nuti keessa jirru zabana boodaati. Zabana wanni fokkottuun bareeddee wanti bareedduun fokkotte zamana namni shari'aa isaa diin isaa eeggatee kabajaaf sharafa diin isaa eegee jiraatu bada wal lakkaawamee namni shari'aan taphatu qaroomaa tahee argame bara akkasii keessa jirra waan ta'eef nu hordofaa isiniin jenna. Barakallahu fiikum. Obboleessa kiyya obboleettii tiyya. Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aalaa sagaggaalummaa fi wantoota sagaggaalummaan nama geessanis hedduu irraa nu seeree jira. Akka nuti itti dhiyaannee sababa isiitiin azaaba keessa hin buune, akka nuti isii dhiyaannee sababa isiitiin halaaka keessa hin buune, nabiin keenya fasalawaatu rabbii wasalaamu alayhi hadiisota hedduu keessatti irraa nu dinniinan. Akkasumatti rabbul izzati wal jalaal ayatoota quraanaa hedduu keessatti waa'ee kanaa nu dinniinan. Warra irraa gorfamu rabbi nu haa taasisu. ربين قدام قرآن خيسا وانجو ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. أبو سقالوا ما تندياتنا سقالوا ما بديدا سقالوا ما وافقت وهم ماتي ربين سبحانه وتعالى وان فقطورا وان بالغم من نما جيست وان فقطورا وان هم تورا تندياتنا نونجا آيات برا خيستي ربين قدام سبحانه وتعالى الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين. دبرتي سقالوا ما راوتو في دير سقالوا ما راوتو ترى دبتك كتك غرفا جاء ربي قدام سبحانه وتعالى إساني في الرفتنا إساني في رفتشون أكرفاتون تكلين إساني في سنتين دفن رحمة كباتنا في isaaniif rahmatan qabaatina gara faataraa dhibbata takka yeroo isaan garaftan kana bakka isaan itti qixaaxaman san hawaasni bahee muumintoonni bahee daawwii haa daawwatanii wayita isaan garafaman wayita isaan qixaaxaman akkana jaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala inuma rifatinaaf yoo rabbii fi guyyaa akhiraatti amantan jaabar rabbii fi guyyaa akhiraatti yoo amantan hirrifatinaaf tuuti muumintoota irraa taate immoo bakka isaan itti qixaaxaman san haa dhuftu hija akkasin nama baaftee dirree irratti qixaaxa hamaa qixaaxa jechuun taraa dhibbata takka yoo dubraa fi dardara tahan nama maduran heeruminii fi kan fuudhii yoo tahan marraa dhibbata takka garaftee ama tokko biyyarraa fageessita hadiisaan nabiin nuuf himan salawaatu rabbii wasalaamu alayhi. Akkasumatti mallee rabbiin ulamaa'ii waan jedhan asirratti haadha azaabu zaaniyati wazzaanii kun qixaaxa isii sagaggaalummaa raawwattuu fi isa sagaggaalummaa raawwatuuti. In kaana azbayni yoo dargaggeessa yookaan konfoleessa yookaan taan taate nama maduran fuudhin tan heerumin jechuu wa in kaana mutazawwijeen yoommoo fuudhanii heerumanii jiraatan walaw marratan fil umri yeroo takkaafillee maan taane guyya tokkoofillee fuudhee intala halaalii wajjiin gachiisee maaliif hiniine guyyuma tokkollee karaa halaalin heerumtee jaarsaa wajji gachiiftee maanii qabne isaan qixaanni isaanii ka dargaggeessaa saniin adda jechuudha. Yurjamaani bil hijaara dhagaadhaani mataa keessa cafaqaman dubo dhagaadhaan mataa keessa tumamanii ajjeefaman ilaa ayyamuu hanga du'anitti. Kadhaalika sabata fi sunnati ani nabiyyi sallallahu alaihi wasallam akkuma kan ergamaa rabbii irraa hadiisa keessatti sabatee jira. Qixaanni isaanii haala kanaan akka gaggeeffamu jechuudha. فإن لم يستوفى القصاص منهما في الدنيا ومات من غير توبة فإنهما يعذبان في النار بسيات من نار. yoo haala kanaan addunyaa irratti inni dargaggeessaatis taraa dhibbata ka garafamee isiin dargaggeessaatis marraa dhibbata ka garafamuu baatte qixaanni isaan eeggatu qiyaamaadhatti jabaadha halangaa ibiddaatiin ibidda keessa garafamayya halangaa ibiddaatiin ibidda keessa garafamanii isiin heerumtee fi inni fuudhes mataa keessa dhagaan cafaqamanii yoo ajjeefamuu baatan qixaanni akhiraadhatti isaan eeggatu ibidda keessatti halangaa ibiddaatiin dhakaa ibiddaatiin mataa keessa cafaqamuudha. كما ورد أن في الزبور مكتوب أكما رفجر الزبور كيستي أن الزبور مكتوبا ورد أن الزبور مكتوب زبور كيس براوي جري تشوتو رفجر مال تبريفمه إن الزناة معلقون بفروجهم في النار. يا سبحان الله
warroon asirra sagagaalummaa raawwatan guyyaa qiyaamaa qaama saala isaaniitiin intaltinis gurbaanis ibidda keessa fannifamayya ibidda keessa qaama saala isaaniitiin fannifaman yaa subhaanallahi fa innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun يضربون عليها بسيات من حديد فإذا استغاثوا من الضرب نادته الزبانية أين كان هذا الصوت أين كان هذا الصوت أي صاروا تسجلين تنجتين ملائكان بالذات للبد وين ودر مدى دمن جلان بالذات نتيجة قبادان قام صلاة فنفمنير الراجر يا بو كتاتم نينو در مدى خاجني غافي سال اللبن ملائكان تللبد بو ملائكان بالذات بوليسين بالذات للبد مال جنين أين كان هذا الصوت سجلين تون إيسارو تيرانتنا سجلين درمچو وربادو تبو إنسادون الرئيسارو تيم وأنت تضحك وتفرح وتمرح ولا تراقب الله تعالى ولا تستحي منه برغافا الدنيا رسا قالوا ما دليدو ففدا غمدا خوفلاداتي سقالوا ما دليدين سي فرين قوتمي سي غمچون قوتمي خوفلاتا بچا انتلار کرر بافتي خوفل چيسا هرما قبتي گرگرسا akkasi sagagaalummaa dalayde gaafa addunyaa irra dalaydu arra maaltu iyyansa fide gaafa suu rabbiin sodaane rabbiin qaanfanne arraan tana maaltu iyyansa fide namni isa dhaga'u hin jiru iyyaa oli afaan kee qilleensi seena janiin hin baana yaa subhaanallah obboleeysa kiyya obboleeytiitiyya وثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم نبي خينا رقيه جرا نبي خينا مال جان نجا رحمن الرتهاجراتو إذا زن العبد خرج منه الإيمان قبرتشو قاسق قالوا ما راوتو إيمان الرابها إيمان قبرتشا الرابها فكان كالذلة على راسه أكا قاددو يوخا أكا قادسان متاسا قبا الرأول فورميتا أكا ومويني قادسان قبا جروخانت إيمان الرأول فورمي إسا قباتا إيمان إسا الرأول فورمي قباتا ثم إذا أقلا رجع إليه الإيمان أكا نما خلويتا في الراباسي أكا نيسا قبا الراتوتي إيمان الرأول فورمي قبار الرادو إيمان الرأول فورمي قبار الرا هقان نقرتي سقالوا ما سنر راوته خيم إيمان نسا قباتي قدي بيدو فإنا لله وإنا إليه راجعون إيمان نمر رافورمو تنلافتون سينا أمة محمد يا أمة الهادي وقال صلى الله عليه وسلم نبي كينيا كنجن من زنا أو شرب الخمر نزع الله منه الإيمان كما يخلو أحدكم القميص كما يخلو الإنسان القميص نمي توك هوغا سغالو مارا وتوغا فرشور ربين إيمان الراباس أكتوكون كيسن قميصا في الراباس تيجن أكتوكون كيسن قميصا في الراباس تي ربين إيمان الراباس جندو سبحانه وتعالى ربين إيمان الراباس إيماني سرّا والفودمي قبا إساتنا الرادو إيماني فإنا لله وإنا إليه راجعون إيمان ربين الرابافته إيماني قبار الرام gaafanni waan sanirraa raawwate imaanni itti gaddeebi'a dubo akkana sagagaalummaan farshoo dhuguun waa'ee farshoo irraa haasoo nagayyaane inshallah sagagaalummaa keessaa dafaniin baambaafni sii dheeraadha bal'aadhaas rabbumti nu haatiisu dubo rabbiin keenya nu haatiifatu sagagaalummaan fokkottuudha sagagaalummaan qixaata rabbii hamaaf nama saaxilti azaaba hamaadhaaf nama saaxilti yoo rabbiin nama sattare malee yoo rabbiin rahmata namaa godhe malee namni gartee as dura waan akkanaa keessa bu'ee jiru falyatub ilallaahi tawbatan nasuuha tawbaa qulqulluu gama rabbii isaa deebi'uudha qaba namni ammoo waan akkanaa keessa irraa rabbiin waan akkanaa keessa bu'uudha rabbiin isa baraare jabaatee fuulduratti illee ifee guudha qaba jechuudha akkuma kana ergamaan keenya fasalawaatu rabbii wasalaamu alayhi dinniina jajjabaa nu dinniinaa jiran nu dinniinanii jiran rabbiinis nu dinniinee jira akka boru nuti humaan dhageenya hin jenneef akka boru humaan dhageenya tanaaf badii daleeyne tanaaf maal taane kan jenneef maal jannabiin salawaatu rabbii wasalaamu alayhi ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم نما سدي ربين قيا قيامة هندبسو إجا رحمتاتين غير إساني هلالو إسان الله هنقل كل ليس جرى سدين سنكتاتا هماتو إساني بجرى أين يادي رو جرى سدين كن سنكي ساتوكو نوم توكو فرنا نترى خديم توكو شيخ زان جارسة سقالو مراوت فإنا لله وإنا إليه راجعون جارسة غري جرى ربين فتنا دافومه
خبك ديمو سقالو مراوت خبك ديمو بدو مراوت خبك ديمو بدو مان التميويت خبك ديمو حمتم مان التيرغويت جارسا كثير رب سبحانه وتعالى إجا رحمتاتين اللالو نيسين قل ليسو أكنا جندبو كتاتا همارا كتاتا مجن عن ابن مسعود رضي الله عنه قال قلت يا رسول الله أي الذنب أعظم عبد الله بن مسعود إرقم ربي قافة يا إرقم ربي تنجين دليل راتم توقعن قدودا جنان نبي ربي وانان جن أن تجعل لله ندا وهو خلقك ربي سيومي صاحب قدودا ربي سيومي جنا واقف دي قبرودا مال جنم ملتي دي بيني إن ذلك العظيم ثم أيه إيتون سلاو قدونين بخاتب راو يرقم ربي وقاخنا مال جنين أن تقتل ولدك خشية أن يطعم معك المخي نياتنا وجي نياتنا قبسيتي بيلا صدادا فجي سورة جنين أمس هايا ثم أيه يرقم ربي تبراو قال أن تزني بحليلة جارك جارتي الله خيتي تسققال ما دلقودا أجن سققالummaan akkaanamtuudha osuma hammaattuu olla dalaguutu akkaanamtuudha isiniif galaamiin sagaggaalummaa raawwachuun osuma hammaattuu ollaa ifiitti sagaggaalummaa dalaguutu irra hamtuudha gabrootan rabbiin ollaa ifiitti sagaggaalummaa raawwachuutu irra hamtuudhaan siin jee haga ollaa haga wajji jireenya balleeysuutu keeysi jira waan ta'eef jechuu hayye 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 آية نسأل الله العفو والعافية ربي خير ديف ما خدنا ربي خير ديف ما خدنا بدي كنار إلا أكنو تيس ربي خير تيمنا وبلي سخي وبلي تيتيا مال تجرى سيتن رب رحمة سنيف هاقدو ربي قدام سبحانه وتعالى قرن الزنا بالشرك شركي دافي سققالما ولكنديسه دبته چودا ولكنديسه دبته خون فوكنا سققالما نما غرسيسا لبونا ما باسورا وجي ولكنديسه دبته خنون دي همين يسين نما غرسيسا وفي صحيح البخاري في حديث منام النبي صلى الله عليه وسلم حديث غنخ ليس وليم نجرا ارغما ربي ميكائيل في جبرائيل وجين غافول باني امته بول دابو فكاتو خيسا غبچا جرو اركن امني سن امته زنا دلغو جنين جري ربي نجانها باسو ابدي جهنم لا تربا قبدي جن ارغدون ولالي ابدا تاكان يادا في غدان او وان چنكيدان نما حكامسيتو تاكسمتي الراس جويتو هلا ورسا غالوما دلغن سينني دجن هلا ورسا غالوما دلغن سينني نيتو irra akkanamtuudhanis fokkottuudha akkana jayyaabo ijoollee teenya rabbi najaa isinaa baasu dargaggoota keenya rabbi najaa isinaa baasu yaa shamarran keenya rabbi najaa isinaa baasu inna nafsa la'ammaaratun bissuu lubbuun hamtuun namaa jajji nama rabbiin tiiseettiifama rahmaaniin kiyya isinaa tiisu ijoollee teenya hadaraa hanga dandeeysanitti iftiisaa ibidda jahannama owweysaa obsuun dandeeysan أكان ماذا قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يعلمون إبدي أكان ماذا أويسا أصوهم بيتن تاتني رب العزة والجلال وبليس خي وبليتي تيا ربي أنا سيس نهاتيس نهندو لبون تنجم تنواجج أمو جلادي دورا قبنا قالي لبو تنجا قوني الرافي برو اللي فلاخون قبنو الدنيا في آخرات تنجم جلا بليسون قبنو sababa nafsiyyaa teenyaatiin qananii rabbiin achi gadi muumintootaaf qopheessan irraa hongoynee duwwaa galuu hin qabnu hadaraa fedhii daqiiqaa takkaatiif jecha akka akhiraaf jalaan balleeysine fedhii daqiiqaa takkaatiif jecha akka akhiraan dhabne akka zabur keeysa katabamee jiru sanka guyyaa qiyaamaa qaama saala isaaniitiin ibidda jahannam keeysa fannifaman warri asirra sagaggaalummaa raawwatan dirmachuu barbaadan nu dirmadhaa dhumne janii wayte isaan iyyan maaltu isaaniin jaama maleekaan ibiddaa maal jaan isaa dhufte sagaleen akkanaata dirmachuu barbaadu tun kaleeysa gaafa sagaggaalummaa daleeydu waanta tadhaku watafrahu watamrah khoflaa taphachaa gammada raahaa godhaadhaa daleeyde arra maaltu dirmachuu fide arra maaltu iyyansa fide arra maaltu waywaata fide ittiin duuba maleekaan fa innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun hin dirmataniif jechuu dirmachuun qaban dirmachuu barbaadanii dirmachuun isaaniif hin jirtu arra numaan boochanii
arra numaana manafini uqa gaafa gammadaa khoflaa tabachaa san hin beeytanii arra kam isan dagattanii way waa ta'e galtan abada way waanni isin hin baasu furmaanni tokkolleen isiniif hin jiruutu isaaniin jaama akkasit duwachi keeysatti zalaalam cinqiin isaanii cinqiidha itti fuftiin baan du'anii qabrii gaafa seenan irraa وأنت تفرح وتمرح وبلينك يا ربنا جانو هاباس بسم الله ربنا هاتيس همتو في هتو وانو انتله سغغالو ما حنا فرشو دغو نما اجيسو سيري فلفل دلغو اكسم ربي واغنديسو هنداه ربنا جانو هاباسو كتاب امام الذهبي دا كتاب الكبائر واي سغغالو ما اكام بلسي همينيا يسيدا ichi gubbatti nuuf tarreessanii jiran ragaadhaa wajjin jechuu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nu hundaahu warra tiifamee badiirraa haala qulqulluu ta'een fuuldura rabbii dhaqee boru dhaabbatu rabbi nu haa taasifatu waan arra balleeysine boru tolchuun hin dandeemtu yeroon itti waa tolfatan arruma jaallan kiyya arra odoo as jirru waan balleeysine hunda haa tolfannu hanga dandeenyu badiirraa haa tiifamnu rabbiin nu haa tiisu rabbiin nu haa qajeelchu nuufis haa qajeelchu warra badii garagaraa irraa tiifamee qulqullummaadhaan fuula rabbii galu rabbi nu haa taasifatu obboleeyyan kiyyeef naa tiisa asirraa lallabuu feeneeti mi kalallabaa jirruuf yoo nam tokkoo fi lamalleen sababaa jecha keenya kanaatiin gorfamee badiirraa tiifame rabbiirraa waan harkanne jechuudhaaf saniif gaara kana keessa an qeerrensillee nu bahun beeyne akkasii rabbiin isin haa tiisu rabbiin isin haa jajjabeeysu nuu jabaadhaa nuu jiraadhaa hadaraa rabbii sagaggaalummaa irraa fagaadhaa yoo dandeeysan fuudhaa yoon dandeenya soomana jabeeysa yaa ma'ashara shabaabi man istata'a minkum ulbaa'ata falyatazawwaj فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج فمن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء أكز النبي يا جماعة درغغوتا نمني دنديسن فودا خفودا دندينye wanni fuudhaa isiniin jennuu fuuni kun ija haraam irraa namaa tiisa qaama saalaa badii irraa namaa tiisa yoo immoo fuudha dadhabdan soomana jabeeysa soomanni isin kolaasaa jennu namni soomana soomanu shawaan irraa xiqqaata nyaateetu garaan qabu hoggaa akkam dhalaa yaadatta hoggaa akkam dhiira yaadatti soomana jabeeysaa jaallan kiyya yoo dandeeysan fuudha sagaggaalummaa dalaguura nami takkaa fi lama sadi afur fuudhee badii irraa wal tiisuutu irra jaala baay'inaa wanti sagaggaalummaan nama geessu dargaggeessi fuudha fedhee gaa fuudhuu dadhabe sababaa maarriin itti qaala'uutiin sababaa cidha samii kaasuutiin akka fedhu gaafa dhabe akkam feene dalagaan siin jee isiilleen gaafa manatti haftee sababaa gabbarri qaala'uutiin nama isii fuudhu dhabde badii dhabbaate dubo imaanni harkaacee jara keenya rabbi nu haa tiisu mee jabaadha addunyaan tun waa xiqqo gabaaf duura guyyaa muraasa jiraanna malee zalaalam hin turru hanga jiraannu keeysatti iftiisuun nu feesisa barakallahu fiikum yaa rabbi nu tiisi akkana yaa jabbaar kiyya yaa rabbi nu tiisi yaa rabbi nu tiisi jaallan kiyya galatooma ulfaadha rabbiin naaf isin nu haa tiisu bakka jirtanii du'aa nuu godhaa wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh